Bon bini na otro djasabra. Awe nos ta den papiamentu. Awe nos ta papia papiamentology. Awe nos ta sinta ku Masha Duncan. Masha tin un proyekto hopi inspirativo. Masha a nase na Hulanda, bin biba Kòrsou, pero despues a bai, ora el a kaba su skol na Kòrsou, el a bai sigui studia na Hulanda. I despues di bintiun aña, Masha ta bèk na Kòrsou ku su famia. Masha a siña den sikiatria, pero Masha tin un proyekto awor aki sumamente interesante ku nos ke kompartí ku nos hendenan. I awe nos ta bai papia papiamentu. Masha bon bini. Danki, danki Valeska. Masha, papiamentology, mi e tin hopi, e ta inspirando hopi hende. Konta mi kon bo a bini idea pa bin ku un proyekto Algo asina inspirativo, Papiamentology. Valeska sa el a kuminsá aña pasá. Mi ta tin un deseo di mira algu di nos papiamentu den forma di quotesnan na ingles, pero ku un background masha bunita, pero ku un tiki mas pèp. Mi di, dikon mi mes no kuminsá hasi el? Anto asina mi a kuminsá ku unu, e nòmber Papiamentology. Mi di, hey, e ta, e ta, e ta mas, e ta mas cap, captivo, no? Si mi por bisa, si mi por bisa e palabra bon. Anto si mi a cuminsa, mi a cuminsa post mi cosnan riba Facebook, mi frasenan, mi ta usa mi buki di oro, pasobra ta hopi accent djaki cu djaya, dus mi ta papia e papiamentu, pero e e parti ortografia mi tene un tiki menos, dus pa mi siña mi mes, mi ta usa un woordenboek y un buki di oro, of mi ta puntra mi hendenan van. E kon ta skibi tal i tal palabra. Asina el a kuminsá tiki tiki mi ta haña shen followers, e ta bira sinku shen, e ta bira mil. Anto mi ta mi ta purba di atraé mas di mi siguidónan, hey bo sa di un frase pa mi? Anto nan mester ta positivo, nan mester ta inspirativo, algu ku ku ami òf abo òf un hende eifonan ta bisa hey e frase ei ta pa mi tambe. Asina el a kuminsá. Asina el a kuminsá. Sí, sí. Ta importante pa un hende papia su idioma bon i den e kaso aki papiamentu. Bo ta heta hopi importante pa nos por papia nos papiamentu bon? Sí, mi ta di akuerdo ku Valeska. Wak, mi mes a biba bintiun aña, mi ta papia hopi palabra hulandes ainda den e papiamentu. Anto tiki tiki mi ta purba di saka e palabranan hulandes i buta mas tantu papiamentu aden. E ta un proseso ku mi tin ku pens'é na hulandes pa mi por tradusié na papiamentu. Anto dia mi bai biba mi ta tin ku hasié nèt omgekeerd, si, nèt kontrali. Si. Bo ta haña e papiamentu bunita? E si, e tin. Vooral bo ta bisa ku e frasenan. Si, e tin algu romántiko kuné. Na hulandes bo ta usa un palabra, anto pa papiamentu bo mester usa mas mas un frase. Anto kon pa bo hasi e frase un tiki mas kòrtiku? E tin algu romántico ku ku tur e accent djaki ku accent djaya. Si. Korekto. I konta mi un tiki mas di Papiamentology. Mi a wak, mi a tuma nota di tur bo karchinan. Asta pronto rekuperashon asina kolorido. Si. Dushi, sa ku mi stima bo. Si. Hopi bunita. Kon bo ta yega na nan? E kolónan ku bo ta usa, konta mi un tiki mas di dje. E kolónan mas bien e ta simbolisá, si bo wak den mi den mi diseñonan tambe bo ta haña hopi dots. Pa mi ta simbolisá konfèti, konfèti tin hopi koló, pa mi konfèti ta fiesta, konfèti ta alegria, tur kos ku ta ku ta alegrá bo, positivismo. Anto esei bo ta mira bèk den tur mi diseñonan, e mester ta hopi kolorido ku ora un hende wak e ta bisa. Ey, e kos aki ta hopi great. E ta papiamentu, e papiamentu no ta konosí hopi kaminda, pero no ta nada. Maske kon chikito e ta, nos ta dun'é su balor pasobra ta nos idioma, nos kos. Korekto. Den den tur e frase, nos a wak di papiamentu alochi tin un aña? Sí, nos tin un aña awor aki. Un aña. Den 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 e un aña di tempu tin un frase ku mas a hala bo atenshon, ku bo ta haña ku mas hendenan a gusta? Tin algu? E ta basta, si ta basta nan tabata, mi a saka un seri di. Di djaluna te ku djadumingu anto kada un kada un lèter tabata simbolisá bijvoorbeeld e D ta di diamante, e A ta di alegria. Anto ora mi a post un dia lat mi ta haña un yamada for di Kòrsou, pero bo no a post esun di djaweps ainda. Mi ta bisa nan si, si e mi ta load e up un bes aki. Dus esei mi a haña hopi reakshon di dje. E tabata wòrdu gedeeld tambe hopi den status. Dus mi di, ey, e serie tambe tin bes algu kuné, pero tin masha hopi dje frasenan ku ta bisa, ey, nan a wòrdu di share masha masha hopi mes. Kiko ta inspirá bo pa e frasenan? Mi por ta sintá den un kombersashon ku amistades, ey, mi ta tende algu òf algu na radio, algu na televishon, pero mi mes tambe ta buska, bivoorbeeld mi ta mi ta follow tambe e Bob Harms hopi, wak su kotanan di bida, mi ta mira, ey, hopi inspirativo. Anto si mi ke fia un frase di dje, mi ta pidi e nechi asin aki, si mi por a fia e frase pa mi por drecha sta li papiamentology. Pero mi ta pidi hende tambe, den kuminsamentu mi a pidi hopi hende van ken tin un frase pa mi, anto tiki tiki nan ta manda un frase pa mi. Manera e ta, si tin algu den e frase ku mi ta bisa, mi mester kambia un tiki, mi ta bisa, bo ta mind mi kambia tal i tal manera? Nan ta bisa mi, si, dal bai. Dus mi ta haña hopi input tambe di hendenan ku ta sigui Papiamentology. Esei ta bin di tur kaminda. Tur skina, di tur skina bo ta haña. Eksaktamente. Si. Anto bo tin e karchinan ku hendenan, hende por kumpra serka bo. Por ehèmpel mi tin esun yupi awe nos ta selebra, nos ta selebrá. Bo sa bo tin asta e tarheta di kondoler forsa den tempunan difisil aki ta hopi bunita. Si, si. Ta dor di covid hè? Si, dor di covid. Hopi hende perde familiares. Anto mi di, hey, mi ta falta e parti di di un kar un karchi kondolensia. Eh, bo tin esnan si natuurlijk hulandes, bo tin esnan na na ingles, spañó, pero unda esun di papiamentu keda? Pero ku un tiki mas, un tiki mas moderno, un tiki mas awor aki, binti 21. I kon nos hendenan ta hasi yega na Loke ku bo no ta karchi so pasobra mi hasta Sí, sí. hasta mi fin. Sí, sí. Esaki ta nobo nobo den kolekshon. Ok, positivismo. Kargando Papiamentology. Sí, sí. Esakinan tambe bo ta ofresé? Sí, mi tin tres diseño awor aki. Mi a kuminsá ku positivismo, mi a puntra mi siguidónan ki boso ta pensa den kuadro pa nos bai brei uit Papiamentology. Ma e masha masha hopi reakshon. Nos ekspandé. Ekspandé, danki. Wa asina tiki tiki no. Pa nos ekspandé Papiamentology. E ma e hopi hopi reakshon positivo. Anto mi di, ok, mi ta bai biba Kòrsou. Anto ora mi ta na Kòrsou mi ta kue e parti di e mòknan, e kòpinan, pa nos wak kon kon hende ta bai reageer riba dje. Dus awor aki mi ta traha mas tantu a base di un pop-up concept. Dus fin di òktober aki tambe lo mi tin un pop-up atrobe. Anto a tiki tiki pa nos ta un tiki mas konosí den e komunidat di Kòrsou, pa tur hende kanda ku nan kòpi di positivismo. Juist. I bo pop-upnan ta na unda? Fin di luna mi ta bai wak si mi ta bai lo ta na Tenning Kòrsou, si ta na Dòkter Maalweg, pero mi di ora ta asina leu mi ta hasi esei komo se kenbaar. Si. Riba e riba mi social media konosí. Si, si. Tiki tiki. Si, tiki tiki. 21 aña bai biba na Hulanda. Si, si. Si. I bo a nase na Hulanda tambe. Bo a nase na Hulanda tambe. Tabata un tabata un paso grandi ku bo a dal sali for di Hulanda bin Kòrsou bèk? Hopi grandi. Hopi grandi eh. Mi mi a ta 21 aña mi karera, mi kas, tur mi kosnan, mi amistadesnan. Anto a disidí komienso di aña aki ku. Mi ta bai kas bek, mi ta bai saka mi mama, tur mi famianan ta kibou. Pakiko no? Entrega mi karta di retiro, entrega kas, bende esaki, bende esaya. Ok, ban Kòrsou. Bo tin trabou? No. Awor mi ta bai solisitá. Dus hopi hende di ku mi, bo tin sigur? Hopi sigur mi ta. Kòrsou mi ta bai, kas mi ta bai, mi ta bai keda kla ku trabou, mi ta keda kla ku mi kosnan. Sí. Bo a bin ku bo famia pa bin Kòrsou? Sí, mi a bin ku mi famia, sí. Nos, bo a hasi nèt loke ku nos no a. Nos ta eksperensiando net kontrario awor aki, ku ta hopi hende ta sali for Kòrsou bai Hulanda. Sí, nan tin mag, nan tin bai purba. Amo purba 21 aña, awor mi ta bin purba kinan. Sí, mi ta bek na Kòrsou. I bo, bo proyekto, bo frasenan. Unda nan por wak nan riba Instagram, Facebook, unda mas? Kon nan ta yega na nan? Riba Instagram ku Facebook, hon Papiamentology. Mesora bo ta ñe kolorido, bam, den bo kara, bo ta ègt ta ñe. I tur dia bo ta publiká un frase, Masha? E intenshon ta pa publiká tur dia, pero no ta tur dia e ta e ta logra mi pa mi publiká for di meinta. Ya, mi a bin biba Kòrsou, mi tin hopi hopi kos di di regla, kosnan di trabou, kosnan di di SVB, keseinan, pero mi ta ègt hasi mi máksimo esfuerso pa mi hinta mi por post e frasenan pa hende nan haña nan. I bo ta haña ku nan realmente ta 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 tin un impakto riba hendenan ku ta wak nan? Sí, sí. For di out of nowhere, sa kon mi bisa even na papiamentu? Out of nowhere. Out of nowhere, nos tin ku buska esei. Sí, out of nowhere mi ta haña un WhatsApp, un number deskonosí, bon dia, bon tardi, nan sa pasobra ta un number di Hulanda mi ta app kuné. Mi kier a bisa señora òf meneer, pasobra nan no ta sa ta ken ta tras di Papiamentology, kuantu e frase aki nan ta but'é pa mi den WhatsApp a nifiká. El a El a drecha mi dia. Anto ora mi haña e whatsapp na mi ta mira, el a drecha mi dia tambe. Mi ta mira, yes, yes. Anto ta unu unu eh, kada unu mi ta Pero kada un ta konta? Si. Maske kon chikito e ta, ami ta wende, maske kon chikito e ta, ami ta selebr'é. Ta un kleine suksesje, mi ta selebr'é. Un viktoria chikitu. Si. Di loke ku abo konosé papiamentu binti un aña pasá masha pa awor aki, bo ta haña ku nos hasi e papiamentu foral e parti skibí muchu difísil òf bo ta haña tòg e ta e ta. E ta aseptabel. Kompará ku 21 aña pasá, ami ta haña el bira mas difísil. E e aksèntnan te un Paki paya. Paki paya, kiko e trema, e kos e. Anto foral ora bo tin manera pone bo, unda mi ta buta e kòma? Anto mi ta bai puntra, ey mi ke buta pone bo, ta unda mi tin ku buta e kòma pa mi siña? Anto asina mi siña volgende keer mi sa kon ta hasi el. Pero awor aki mi ta kere mi ta mas bewust. Konsiente. Mi ta mas konsiente kon pa skibi e papiamentu. Anto p'esei mi ta bisa e tin algu romantiko kuné. So bo ta ègt bai buta, bo ta enfoká bo mes bo ke skibi el e bon. Pasobra mi por skibi e kos robes anto post no, mi ta haña mi feedback nan. Si, bo ta un inspirashon kaba pa hopi hende, meskos ku nos akinan na Extra nos ta sòru pa skibi e papiamentu mas tantu posibel manera mester ta, paso e ta wòrdu e ta wòrdu usá, nos koran ta wòrdu usá na skol. Osea, ora hende les'é, si hende a lesa un kos, meskos ku ora hende ta papia. Si un yu nas, lanta, un tende un hende ta papia ku falta un lèter den su papiá, e ta kere ku ta asina mester ta. I meskos ora bo ta bo ta lesa e papiamentu. Juist. Bo komprendé? P'esei mi tambe ta purba di hasié mas mihó ku bo bisa sin fout, mas mihó posibel sin fout pa e e ta nos idioma, pa nos hasié mester bon skibí. Sí, korekto. Bo pensa nunka di un proyekto asina aki na Hulanda mes, da hulandes? No. E no, esei no a atraé bo? No, no, e no ta atraé mi. E hulandes ta, pa mi, e ta fia. Sí. Mi por, mi por komuniká hopi mas fásil na hulandes ku na papiamentu, pero no nada, meskos ku mi a siña e hulandes, mi ta bai bèk pa mi, pa mi dominá e idioma papiamentu manera mester ta. Manera mester ta. Sí. Awo, pero awo ku bo ta bezig, bo ta den e parti di e papiamentu, Bo buska pa bai un kurso of bai basi'e kaba di papiamentu? No, mi no a bai un kurso, pero mi ta bai buska pa e yu si. E ta papi'e, e ta komprondé, pero e ortografia si e ta bisa mi, e no ta komprondé. Dus pa esti mi tin ku bai buska un kurso. Esei ta un tiki difisil. Si. I bo produktonan ta solamente e karchi ku e meuknan te ainda? Te ainda ta eseinan mi tin, si. Mi tin asina tantu idea, mi siguidónan tambe ta bisa mi, ey, bo pensa esaki, pensa esaya. Mi ke parti positivismo riba Kòrsou. Esun ku gust'é, gust'é, esun ku no gust'é, ta bai gust'é. Ta bai gust'é, Sí. ta bai gust'é. Pues esei mi ta bezig kuné awor aki, wak kon mi por hink'é den otro. Tin un un tienda, un tiendesita di Papiamentology hou na e tres islanan, Boneiru, Kòrsou i Aruba. Marsha, finalmente kon kon bo a yega na e palabra Papiamentology? Mi tabata volg un otro un pagina ku tabata na ingles, ya mi no por bisa e palabra awor aki, anto mi di e e e ology ei ta zona mi, e ta zona mi pakkend. Entonces mi di papiamentu, papiamentology, asi e net net un tiki mas ku un tiki un tiki kashé. I bo i bo pinturanan ta bo mes ta hasi nan, bo mes ta ta e dots nan tur bo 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 pinta bo mes ta ta hasi? Si, mi mes ta diseñá nan. riba computer, drecha nan, ora mi ta kontentu kuné mi ta bisa esaki ta bai drukkerij. Awor nos no ora bo no ta asina kontentu bo e ta reflehá tambe den bo den bo produkto? No, no. Mi ta hende hopi energétiko, mi ta for di mi lat mainta te ku anochi, dus anochi mi ta morto kansá pasobra mi sa hopi energia. Si tin dia mes ku mi dia no ta asina, no ta bai asina dushi, ta un whatsapp ta drenta, hende ta bisa mi papiamentology, drecha tur mi dia, i ora mi ta bai mi ta sinta traha e frasenan asina mi ta bai, mi ta bai. Hopi bunita, hopi bunita. Masha ta contento, nos, nos ta hopi contento di a papia cu bo, cu bo a contagia nos tambe cu un tiki di e positivismo ey. Nos okay. mester di dje, Kòrsou mester di dje, nos hendenan mester di dje. I nos tambe ta bay sigui bo riba bo Facebook i bo Instagram i nos ta aconseha nos hendenan tambe pa hacié. Si. Pasobra tin bia, bo sa un, un, un frase simpel cu bo wak dushi, sa cu mi, mi stima bo. Si. Sa cu mi stima bo. E ta, e ta, wow! Sí, e ta otro, eh? Manera nos papiele tambe, sí. Esei tambe mi kier a inkele bek sí. Den e diseñonan. Sí. Yupi, awe nos tin celebra. Sí, paso tur dia tin un cos di celebra, maske con chikito e ta. Pero bo lanta for bo cama, bo tin cu celebre. Con palaga. Sí, sí. Masha contento di a papia cu bo, por ta bo tin un frase cu bo ke comparti cu nos awe? Un frase cu mi ke comparti awe cu bosnan. Maske kon chikitu e viktoria ta, selebr'é na grandi tur dia di nobo. Papiamentology. Papiamentology. Yes. Danki Masha, danki pa kompartí ku nos hendenan. I danki na nos hendenan na kas pa sigui otro programa i bia ki nos tabata di Masha Duncan Papiamentology.